Abang ni takuk teh buhuk song, omong lamang ka, tutabari tu dep tabari. Kini ang kobar mana yo jaga, ani kami bayam sanyo hai penang para ko jin tong ba. Obono nai nai ang jaja tabuk o jaga maintaining klajek tongo. Norong nang punung nai. Obong ka stone. Jeta srabjak sing pi simani obong ka bitumin. O jaga yang sakdi. Nah dia obo bitumin by the silkwood. Mok bosawo manager sawang bo kok saman pore mok compaction khaijama pore lurar manjamani pore je PMC carpeting payment pore je mo silkwood iman pore 20 mm ma tongnai ni show. To jai hok abo tang nai ya. Kintu o jago nai manka eta obo PMC carpeting khajak already silkwood bo khajak kintu bai yak bai se usobai manpoi omong ka sini kami ang samni jingjang to aban bagai nang sanai sini tipra hasni joto tipra salu kurokno omo sini ojani jingjal sini ya nai sini joto saimano jodino sing mono tabuk nanya engke sing tabuk no bono nai ro koi romono kintu borsong obo officially kam sing obo bono sali ang bono sai roka Naji manager saheb, o jago bitumin belai ni kom kelai tunggu, nunggu teknik tekel lidi ni ang bonus saka. Karon lama jadi nok khajak pai hangke, tapi bisa khajana ni abo. Untuk to je nos tengah se jote pai tunggu nai, hangke 5 bosor ni jeta bini limitation tunggu ni, 2 bosor ni pai nai. Abo ni bagai nang saka, tapi sini has ni joto, sini lukurok no ang bonus sanai. Nai di sini joto saya mano, kaisa mau hai construction. Lama jadi na fajan ke, sungguh saya manu zara kontraktor kanya iro, borok nijini rang, lap kanya ni bagai, nijini pokin to gorom kanya ni bagai, oma hai jaga orogo, jeta nangmani, je bitumin dijaga, nangmani jeta je stone dijaga, borok ni 10 lakh ni budget fajan ke borok, 6 lakh bayar na yo, 20 lakh ni budget fajan ke, 12 lakh bayar ni. Obong ka baru ni kaisa abo baru ni thinking abo ni bagai nang kone o biduni bhakti sini hastini joto tipra salu kulokno sing obo no sing niji no ma basanai karon chung oma hairong no jodi nong ko yangke sini hasti ote gereng jagao borok oma haike duplicate haike borok haine lama khaike lang thangnai 2 bosni poreng kete bise borok obo no proposal liune borok te bise khaike nai Apa nih bagi dong? Ang oje video selamat nih. Belai-belainya kan.